Baa bunyi paman tu? Itulah, Nel. Kadang-kadang awak, baa lah raso. Raso mimpi, raso. Mimpi dek ah. Raso-raso nak balaki. Oh my God, nak balaki. Iyo, ka baa lah tu, kama awak ka batanyo. Kama mamak den? Tak tahu den, Nel. Sabar. Sabar, Besti. Eh, kadang awak lupo ingatan kadang-kadang. Awak ko punyo laki tu indak, itu ka kama awak ka batanyo. Makanya, Meta. Raso-raso ndak ado laki awak gitu. Ndak tahu ado laki tu ndak ni. Baa raso dek Besti? Ndak tahu. Raso mimpi lah. Iyo, raso mimpi yo. Tahu doh. Ndak, ayo. Ndak apo sih. Sabar, Besti. Dodo. Atin, Dok.